Сывлӑх сунатӑп, хисеплӗ телекуракансем. Эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Сирӗнпе Анастасия Сидорова. Республикӑри пӗлтерӗшлӗ хыпарсемпе халех паллаштарӑпӑр. Ҫӑлкуҫсемпе юхан шывсене тасатмалла, йывӑҫсем лартмалла, ҫӳп-ҫап куписене тирпейлемелле. Экологи культурин тата ҫут ҫанталӑкпа перекетлӗн усӑ курмалли ҫулталӑкра пурнӑҫламалли ӗҫ-пуҫ чылай. 15 пин те 600 ҫемье пурӑнмалли майсене лайӑхлатнӑ, 605 ҫынна юхӑннӑ ҫуртсенчен куҫарнӑ. Чӑваш Енре ҫурт-йӗр тата хула тавралӑхӗ наци проекчӗ туллин пурнӑҫланать. Пысӑк лавккасенче йогурт тавраш, аш-какай, пахча ҫимӗҫ ҫукпа пӗрех. Ҫапах та пӑшӑрханма кирлӗ мар, вӗсене часах турттарса килеҫҫӗ. Пӗлтӗр республикӑра 781 пин тӑваткал метра яхӑн пурӑнмалли ҫурт-йӗр хута янӑ. Ҫапах та ку 2022 ҫулхипе танлаштарсан 8% сахалрах. Кӑҫал Чӑваш Енре 2000 тӑваткал метр ытларах ҫӗклеме палӑртаҫҫӗ. Халӗ 102 нумай хваттерлӗ ҫуртра 46 пӗрлешӳ хӑпартать. Вӗсен лаптӑкӗ 757 пин тӑваткал метрпа танлашать. Кун пирки строительство тытӑмӗнче ӗҫлекенсемпе йӗркеленӗ канашлура калаҫрӗҫ. Унта иртнӗ ҫулталӑка пӗтӗмлетрӗҫ, 2024-мӗш ҫула тӗллевсем лартрӗҫ. Чӑваш Республикинче 60 ытла ҫурт лартакан пӗрлешӳсем. Иртнӗ ҫулта вӗсем социаллӑ тӗллевсене пурнӑҫлама 354 хваттер ҫӗкленӗ. Вӗсенчен 117-шӗпе тӑлӑх ачасене тивӗҫтернӗ. Тӑлӑх ачасем валли 30 квартир хамӑр вӑйпа туса патӑмӑр, хула администрацине патӑмӑр, хулана патӑмӑр. 75 миллион ытла кирпӗч кӑлартӑмӑр. Тӑватӑ ҫуртран виҫӗ ҫуртне хатӗрлерӗмӗр, но сдавать туса ҫитеймерӗмӗр. Пока ҫак вот ҫак уйӑхра, январь уйӑхӗнче ӑна сдавать тӑватпӑр. СВОна хамӑрӑн ӗҫлекенсене 22 ҫын унта кайрӗҫ. Вӗсене пулӑшса пыратпӑр. Малтан пӗрремӗш пулӑшу та, кайран ҫемьесене кашни уйӑхрах пулӑшу парса пыратпӑр. Ҫӗнӗ микрорайонсенче инфратытӑм аталантарасси те тимлӗхре. Ӑна пурнӑҫлама 5 миллиард тенкӗ ытла уйӑрнӑ. Унпа 49 объект ҫӗклеҫҫӗ. Вӗсенчен 20-не хута янӑ. Кӑҫал проектсене пурнӑҫлама 1 миллиард та 120 миллион тенкӗ тӑкаклама палӑртнӑ. 2024-мӗш ҫулта 15 объект хута ямалла. 2023 ҫул пирӗншӗн лайӑх иртсе кайрӗ тесе шутлатпӑр. Мӗншӗн? Мӗншӗн тесен эпир хӑйне кура рекорд питӗ пысӑк ҫитӗнӳ турӑмӑр сентябрь уйӑхӗнче. Пирӗн ҫав строительно-монтажные работы тепӗр 103 миллиона яхӑн пулчӗҫ. Ку питӗ пирӗншӗн пысӑк ҫитӗнӳ. Строительство комплексне аталанма республикӑри инвестици программи те пулӑшать. Унпа килӗшӳллӗн пӗлтӗр 257 объект ҫӗкленӗ. Алексей Зотиков, Николай Скворцов, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ. Чӑваш Енре ҫурт-йӗр тата хула тавралӑхӗ наци проекчӗ туллин пурнӑҫланать. Республикӑри 15 пин те 600 ҫемье пурӑнмалли майсене лайӑхлатнӑ. 2017-мӗш ҫулччен юхӑннисен йышне кӗнӗ ҫуртсенчен куҫарасси те вӗҫленсе пырать. Иртнӗ ҫулта 605 ҫын ҫӗнӗ пӳрт уҫҫине илнӗ. 2022-мӗш, 2023-мӗш ҫулсенче юхӑннӑ ҫуртсенчен 697 ҫынна е 292 ҫемьене куҫарма палӑртнӑ. Вӗсем 34 нумай хваттерлӗ ҫуртра пурӑннӑ. Унӑн лаптӑкӗ 10 пин ытла тӑваткал метр. Хальлӗхе 664 ҫынна куҫарнӑ. Ку йышран 59-шне 2022-мӗш ҫулта. Кӑҫал Муркаш тӑрӑхӗнче нумай хваттерлӗ ҫурта ҫӗклесе пӗтереҫҫӗ. Унта 33 ҫын е 15 ҫемье ҫӗнӗ пурӑнмалли вырӑнлӑ пулӗ. Ҫак ӗҫе пурнӑҫласан 2017-мӗш ҫулччен юхӑннисен йышне кӗнӗ ҫуртсенчен куҫарасси вӗҫленет. Ҫурт-йӗр тата хула тавралӑхӗн наци проекчӗн стимул программи те республикӑра ӗҫе кӗрет. Унпа килӗшӳллӗн иртнӗ ҫулта Шупашкар хулине хӑтлӑх кӗртме 170 миллион тенке яхӑн уйӑрнӑ. Укҫапа университет микрорайонти инженери инфратытӑмӗн виҫӗ объектне хута янӑ. Воскресенски микрорайонти Зоя Яковлева урамӗнче 630 метр тӑршшӗ ҫул сарнӑ. Ҫапах та ҫурт. Ҫурт лартакансем илнӗ тивӗҫсене туллин пурнӑҫламан. «Стимул» программӑпа 93 пин тӑваткал метра яхӑн пурӑнмалли ҫурт-йӗр хута ямалла пулнӑ. Анчах та 72 пин тӑваткал метр ытларах кӑна ҫӗкленӗ. Тивӗҫсене пурнӑҫламаншӑн штрафлама пултараҫҫӗ. Кӑҫал ку программӑпа 154 пин те 550 тӑваткал метр пурӑнмалли ҫурт-йӗр хута ямалла. Алексей Зотиков, Чӑваш Ен, наци телевиденийӗ. Чӑваш Енре 2023-мӗш ҫултан 500 ҫухрӑм ҫула йӗркене кӗртнӗ. Республикӑра хӑрушсӑр тата паха ҫулсем наци проектне те ӑнӑҫлӑ пурнӑҫланӑ. Унпа килӗшӳллӗн 68 объектра ӗҫсем ирттернӗ. Кун ҫинчен Чӑваш Республикин транспорт тата ҫул-йӗр хуҫалӑхӗн министрӗ Максим Петров правительство ҫуртӗнче йӗркеленӗ канашлура пӗлтерчӗ. Республикӑри ҫулсене водительсемпе пассажирсемшӗн, ҫуран ҫӳреме юратакансемшӗн лайӑхлатса тата хӑрушсӑрлатса тӑраҫҫӗ. Иртнӗ ҫул регионта 12 ҫухрӑм ҫӗнӗ ҫул сарнӑ, асфальтпа бетон сийне йӗркелесе 210 ҫухрӑм юсанӑ. Регион программипе килӗшӳллӗн хула тӑрӑхӗсен чиккисенче 10 ҫухрӑма яхӑн ҫул ҫинче тӗплӗ юсав ирттернӗ. Ҫуртсен таврашӗнчи 104 территорие хӑтлӑлатнӑ. Ҫул-йӗр тытӑмӗ валли укҫа-тенкӗ уйӑрасси ҫулсеренех ӳссе пырать. Ку енӗпе ӗҫлекен фондра 2020 ҫулта 5 миллиард тенкӗ пулнӑ пулсан, 2023 ҫулта вара унти нухрат 8 миллиард тенкӗпе танлашнӑ. Чӑваш Ен ку енӗпе хысна укҫине тухӑҫлӑ усӑ куракан регионсен йышне кӗрет. Ҫул-йӗр тытӑмне вӑйлатас тесен Чӑваш упртӑр учрежденийӗн ҫулсем ҫинчи ӗҫсене, укҫа-тенкӗпе мӗнле усӑ курнине ҫирӗпрех сӑнаса тӗрӗслемелле, палӑртрӗ республика ертӳҫи Олег Николаев. Юлия Адюкова, Николай Скворцов, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ. Ҫӗр-аннемӗршӗн кашниех тӑрӑшма тивӗҫ. 2024 ҫул Чӑваш Енре экологи культурин тата ҫут ҫанталӑкпа перекетлӗн усӑ курмалли ҫулталӑк пулни вара ҫакна тата ытларах тимлӗх уйӑрма хистет. Ӑна халалласа пресс-конференци те иртрӗ. Влаҫра вӑй хуракансем мӗнлерех ӗҫсем пурнӑҫласси пирки пӗлтерчӗҫ. Экологи ҫулталӑкне Чӑваш Енре кӑрлачӑн 26-мӗшӗнче Чӑваш патшалӑх филармонийӗнче савӑнӑҫлӑ лару-тӑрура уҫӗҫ. Кӑҫал тумалли ӗҫсен планӗ те хатӗр. Вӗсемпе тата паян кунччен тунӑ ҫитӗнӳсемпе Чӑваш Республикин ҫут ҫанталӑк ресурсӗсен тата экологи министрӗ Эмир Бедертдинов паллаштарчӗ. Тӑватӑ ҫул пурнӑҫланакан «Атӑла сыватни» проект пилӗк тасатакан сооружение хута яма май панӑ. 40 процент таран шыв юхӑмне чакарнӑ. Тата тепӗр иккӗшне кӑҫал тумалла. Етӗрне хулинчи Улатӑрти кӗпер патӗнчи Сӑр юхан шыва тасатӗҫ. Ялсенчи ҫӑлкуҫсене те пысӑк тимлӗх уйӑрӗҫ. Вӑрмана мӗнле сыхласа хӑварас мероприятисем те, шывсене мӗнле тасатасси пирки те, пирӗн ҫӑлсене шыраса тупса вӗсем нумайӑшне ӗнтӗ нумай ҫул хушши тасатман, пӑхман. Эпир куратпӑр, юхан шывсенче шыв чакса пырать. И ҫавӑнпа та пирӗн ҫак ҫӑлсене тупса тасатса ӗнтӗ вӗсене те ну, тасатса ӗҫлеттерсе ямалла тетпӗр ҫӗнӗре. Ҫӑлкуҫсене тупса палӑртма республикӑри пур муниципалитета та явӑҫтарӗҫ. Кайран унӑн цифра карттине тӑвӗҫ. 2019-мӗш ҫултанпа Чӑваш Енре тӑватӑ каяш купине рекультивациленӗ. Кӑҫал вара виҫӗ ҫӳп-ҫап уйӑракан вырӑн ҫӗклемелле. Ку вӑл 2030-мӗш ҫулччен мӗн пур каяша сортласа тирпейлеме пулӑшмалла. Пирӗн хамӑрӑн шухӑшсене ылмаштарма тӑрӑшмалла. Таса ҫавӑнта ӑҫта варламасть тесе калаҫҫӗ те, тата шытаҫ Пирӗн манчик кӳлӗсене килсе тасатма пулӑшаҫҫӗ тесе тата ҫӑлсене тасатма пулӑшаҫҫӗ тесе кунта килсе пулӑшасса кӗтсе тӑмалла мар ӗнтӗ. Пурте кар тӑрса ҫаксене тупса, ҫак проблемӑсене тупса пурин те пӗрле ҫак ыйтусене татса пама тӑрӑшмалла. Ҫавӑнпа инициативӑсем ӗнтӗ, халӑх инициативисем вӗсем пулмаллах. Кашни муниципаллӑ округра эпир пуҫтаратпӑр. Кашни ҫулах вӑрман лаптӑкне анлӑлатас ыйтӑва та тимлӗх уйӑраҫҫӗ. Юлашки ҫулта ку ӗҫе 4 000 ытла гектар ҫинче пурнӑҫланӑ. Ӑна тума республикӑри 11 вӑрман питомникӗ пулӑшать. 2023 ҫулта вӗсенче Ултӑ миллион хунав ӳстернӗ. Йӗпреҫ лесничествинче вара кӑҫал вӑрман вӑрлӑхӗн центрне уҫӗҫ. Вӑл тата нумайрах калчасем хатӗрлеме, вӗсемпе ытти регионсене те тивӗҫтерме май парӗ. Сывлӑх. Сывлӑх сыхлавӗн тытӑмӗ ҫирӗп алӑра. Ҫакна республикӑри тухтӑрсен йышӗ ҫӗнӗ специалистсемпе пуянланса пыни те ҫирӗплетет. Шупашкар хулинчи клиника центрӗ шур халатлӑ ӗҫченсене йышӑнсах тӑрать. 2023-мӗш ҫулта унта 15 ҫамрӑк тухтӑр вырнаҫнӑ. Яш-кӗрӗм сипленме килекенсен шанӑҫне тӳрре кӑларать-и? Ҫамрӑксене медицина тытӑмӗнче ӗҫлеме мӗнле хавхалантараҫҫӗ? Ҫак тата ытти ыйту хуравне Юлия Адюкова тишкерчӗ. Карина Иванова 2021 ҫулта аслӑ пӗлӳ илнине ҫирӗплетекен документа алла илнӗ. Вӑхӑта усӑсӑр сая ярасшӑн пулман пике, ҫавӑнпа тӳрех республикӑра пурӑнакансен сывлӑхне сиплеме Шупашкар хулинчи клиника центрне вырнаҫнӑ. Икӗ ҫул ытла ӗҫлетӗп. Ҫак центрта мана ӗҫлеме питӗ килӗшет. Пациентсем тӗрлӗрен килеҫҫӗ пирӗн пата. Тӗрлӗ ыйтупа, тӗрлӗ чирсемпе килеҫҫӗ. Эпир вӗсене пурне те пулӑшма тӑрӑшатпӑр. Укҫа-тенкӗ енчен те ҫамрӑк специалистсене питӗ хавхалантараҫҫӗ. Сӑмахран, пӗлтӗр эпӗ 200 пин Минздрав приказӗпе илтӗм. Тухтӑр пулма тата йывӑр чир-чӗрсене тупса палӑртма, тӗрӗс диагноз лартма пике пӗчӗкренех ӗмӗтленнӗ. Унӑн ҫутӑ шухӑшӗ пурнӑҫланнине сипленме килекенсем те ҫирӗплетеҫҫӗ. Питӗ тав сӑмахӗ калас килет. Калӑпчӑка ҫак тухтӑр мана Иванова Карина Александровна пӗрремӗш хут умӗнче питӗ прям вот питӗ йӗркеллӗ, лайӑх, хитре, сӑпайлӑ хӗрача. Ҫак кабинетсенче пур, пур кабинетра та пӗтӗм ҫамрӑксем ӗҫлеҫҫӗ. Пурин патӗнче те пулса куртӑм. Вӗреннӗ сая ан кайтӑр. Пӗтӗм чун-чӗререн ӗҫлени пока чувствуется. Ага. Питӗ маттур. Сывлӑх сыхлавӗ наци проекчӗ пулӑшнипе хулари клиника центрӗнче тӗрлӗ программа пурнӑҫа кӗртеҫҫӗ. Вӗрентӳҫӗсем ҫамрӑксене хӑйсен ҫуначӗ айне илсе професси ӑсталӑхне алла илме пулӑшаҫҫӗ. Наставничество программӑпа хальхи вӑхӑтра ҫичӗ тухтӑра тата сиплев ӗҫӗ специальноҫпа практика тухакан 32 студента хатӗрлеҫҫӗ. Юлия Адюкова, Павел Ритков, Николай Марков, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ. Канмалли кунсенче вӗҫтернӗ ҫил-тӑман чылай тытӑма чӑрмав кӳчӗ. Хулара пурӑнакансем, сӑмахран, пысӑк лавккасенче хӑш-пӗр апат-ҫимӗҫ питӗ сахал пулнине те, пушшех те ҫуккине те сиснӗ. Ҫапах та влаҫра тӑрӑшакансем ҫынсене лӑпкӑ пулма ыйтаҫҫӗ. Сентресем ҫак кунсенчех тулмалла. Пысӑк лавккасенче йогурт тавраш, аш-какай, пахча ҫимӗҫ ҫукпа пӗрех. Йывӑр тиевлӗ машинӑсем тавара юнашарти регионсенче валеҫекен вырӑнсенчен тиеҫҫӗ. Анчах иртнӗ кунсенче вӗсене ҫӳреме чарнипе тавар кирлӗ тӗле ҫитеймен. Магазинсенче чи кирлӗ таварсем пур. Вырӑнти производство продукцине, сӗт, ҫӑкӑр, кӗрпе ҫителӗклӗ таран тӑратнӑ. Республикӑри халӑха пӗр чӑрмавсӑр тивӗҫтерес тӗллевпе коммуналлӑ службӑсем тата вырӑнти тытӑмлӑх органӗсем пӗрле ӗҫлеҫҫӗ. Апат-ҫимӗҫ таварӗсен магазинӗсем патне илсе каякан ҫулсене оперативлӑ тасатма мерӑсем йышӑнаҫҫӗ. Пӑшӑрханма пӗр сӑлтав та ҫук. Хамӑр республикӑра туса кӑларакан чи кирлӗ апат-ҫимӗҫсем ҫителӗклӗ. Лавккара вӗсем пур. Ыттисем те ҫулсене тасатнӑ май килсе пыраҫҫӗ. Кӑҫалхи ҫул Раҫҫейре пурӑнакан халӑхшӑн уйрӑмах пӗлтерӗшлӗ. Пуш уйӑхӗн 15-17-мӗшӗсенче ҫӗршыв ертӳҫи кам пулассине суйлӗҫ. Ӑна икӗ мелпе пурнӑҫлама пулать: пурӑнакан тӗлти участока кайса тата электронлӑ майпа. Килтен тухмасӑрах сасӑлас тесен патшалӑх пулӑшӑвӗсем порталта кӑрлачӑн 29-мӗшӗччен заявлени памалла. Чӑваш Ен ҫыннисем суйлава хатӗр-и? Хӑш меле ытларах кӑмӑллаҫҫӗ? Халех пӗлӗпӗр. Суйлава каятӑп. Кашни, кашни хутрах ҫӳретӗп суйлава. Суйлав участокӗнче суйлас тетӗп. Президента избирать тума каятӑп. Каяп обязательно. Участока каятӑп, участока. Ман ҫывӑхра, юнашар пурӑнатӑп эпӗ. Пӗлтӗр культурӑна аталантарма 4 миллиард та 600 миллион тенкӗ хывнӑ. Ку 2022-мӗш ҫулхипе танлаштарсан 1 миллиард та 200 миллион тенкӗ ытларах. Юлашки виҫӗ ҫулта Чӑваш Республикинче 23 культура ҫурчӗ ҫӗкленӗ. 102 объекта юсанӑ, 220-мӗшне кирлӗ хатӗр-хӗтӗрпе тивӗҫтернӗ. Сӑмахран, Раҫҫей Президенчӗ пуҫарнӑ «Культура» наци проекчӗпе Канаш тӑрӑхӗнчи Юмансар ялӗнче культура ҫуртне ҫӗкленӗ. Чӑваш Республикин культура министерствин анлӑ ларӑвӗнче иртнӗ ҫула пӗтӗмлетрӗҫ, 2024-мӗш ҫула тӗллевсем лартрӗҫ. Чӑваш Енре культурӑна аталантарма чылай ӗҫ-пуҫ пурнӑҫланать. Ку енпе «Культура» наци проекчӗ пысӑк витӗм кӳрет. Виҫӗ муниципаллӑ округра автоклубсем туяннӑ. Халӗ вӗсемпе кирек хӑш вырӑнта та уяв йӗркелеме пулать. Кӑҫал тата 10 автоклуб туянма палӑртнӑ. Икӗ музея ремонт тума май пирӗн пулчӗ. Икӗ тата тепӗр икӗ музея Куславкка районӗнчи Улатӑр хулинче икӗ музее ҫӗнӗ оборудовани ҫитрӗ. Унсӑр пуҫне театрсене те ҫӗнӗ оборудовани кӗрет. Вот сӑмахра каласассӑн опера та балет театрӗнче пирӗн оборудовани пур. Вырӑс драма театрӗнче 24-мӗш ҫулта вара вӑл ӗҫе эпир малалла тӑсатпӑр. Пирӗн ҫӗнӗ оборудовани, свет, звук тепӗр. Вӗсем Чӑваш драма театрӗнче ҫӗнӗ оборудовани пулать. Куславккари Николай Лобачевскине халалланӑ музейре те ҫӗнӗ хатӗр-хӗтӗр пулӗ. 2021-мӗш, 2022-мӗш ҫулсенче культура ҫуртне тӗпрен юсанӑ. Етӗрне районӗнчи музей те ҫӗнӗрен ӗҫлесе каймалла. Республика Пуҫлӑхӗ Олег Алексеевич хушнипе эпир 24-мӗш, 25-мӗш ҫулсенче кашни районта ҫӗнетнӗ библиотека уҫмалла. 23-мӗш ҫулта эпир вӗсене ултӑ библиотека уҫрӑмӑр. Кӑҫал вара эпир вӗсене вунӑ библиотека пире тӗллев лартнӑ, вунӑ библиотека уҫмалла. Вӗсенчен икӗ библиотека федерацинчен пире уйӑрса панӑ укҫине. Пӑрачкав районӗнче тата Улатӑр хулинче эпир библиотекӑсене уҫӑпӑр. Тата сакӑр библиотека халь конкурсный отбор ирттерсе вӗсене суйласа илӗпӗр, вӗсене республикӑра ҫак ҫулта уҫмалла. 2024-мӗш ҫулта та чылай ӗҫ-пуҫ палӑртнӑ. Вӗсене пӗрле пулсан кӑна пурнӑҫлама пултаратпӑр терӗ Чӑваш Республикин культура министрӗ Светлана Каликова. Алексей Зотиков, Виктор Степанов, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ. Чӑваш Ен наци телевиденийӗн эфирӗнче республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ пулчӗ. Ҫакӑнпа эпӗ, Анастасия Сидорова, сирӗнпе сыв пуллашатӑп. Чипер юлӑр.